Weh, isin power bank tu. Oh. Lagi di markas GTS Longaq. Eh, araq kabel aja. Ini kabel. Araq. Apa sih dah? Anu, nadeng. Ayo. Ayo. Nih, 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 milu. Tuh, janggernya itu. Di, anu. Andre, Andre. Menyambut. Saq piran leq jaq Pro anu niki nggih. Nggih. Oh iya. Tes. Halo, welcome back to my channel. Salingan, salingan. Jom, mi encon, mi encon. Herod. Tuh ada. Live ini. Ini temen dia, Meton. Mabuk, Bang. Mabuk, Bang. Wah, sebek padu nung. Janggeran doang. Ada. Oh. Coba kasih dia. Ya, video-video ni selalu ngeterus baru. Mana ya, Rion? Dalem tuh markas niki, dalem gubuk. Dua. Masih dengan begawean doang. Harus sehat, tuh. Sakit. Langsung nyongkolan. Gelanggang nyambut GTS. Oh. Halo. Oke. Guys. Dalem ya. Bos. Bos. Betot ini, Bos. Udah lampaq TGD. Wah, lemah. Desa.